Pada pagi ini muka surat 28. Buku amalan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala yang maksur daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada pagi ini kita baca bersama-sama, Rabbi habli minas salihin. Rabbi ataupun Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Wahai Tuhanku, kurniakanlah kepadaku keturunan yang soleh. InsyaAllah. Doa yang kedua, dikurniakan keluarga yang soleh. Yang kita selalu baca je. Hadis Nabi ni yang kita selalu baca tu dalam doa-doa solat, selepas solat tu. Inilah doa-doa betul-betul yang kita ambil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, tabarakallah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Nabi-nabi dulu, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pun umur 60 lebih baru dapat Ismail dengan Ishak. 2 isteri, 1 Sarah, 1 Hajar. Dapat anak di usia yang sangat tak munasabah bagi hamba Allah, tetapi tak mustahil bagi Allah. Allah mampu membuat segalanya. Nabi Yahya, Nabi Zakaria untuk mendapatkan Nabi Yahya ketika itu berumur 90 tahun. Isteri dia pun umur lebih kurang, kedua-duanya mandul. Tetapi dengan berkat doa, sebab itu doa ini adalah ad-du'a silahul mu'min. Orang yang tak dapat anak, doa. Ini doa ni pun terbaik. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Doa-doa daripada Al-Quran. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Daripada Al-Quran. Surah Al-Furqan. Dan Rabbi habli minas salihin. Doa daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak bercakap, tidak berkata, tidak bersabda, malaikat wahyu daripada Allah. Baru Nabi kita bercakap ataupun bersabda dengan hadis. Sebab itu dia, kita nak tahu benda tu sahih ataupun tidak, senang aja. Nabi selalu beramal dengan ayat Al-Quran. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wahai Allah, anugerahkan kepada kami pasangan kami dan keturunan kami sebagai penyenang hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin yang
bagi orang-orang yang bertakwa, jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Dia doa ni, dia sangat hebat. Macam kita ni hamba Allah Subhanahu Wa Taala, berbanding dengan nabi-nabi terdahulu, diuji dengan anak-anak yang derhaka, diuji dengan isteri-isteri yang durhaka, tidak memeluk Islam, anak-anak tidak memeluk Islam, lagi menjadikan mereka nabi-nabi yang diuji. Sebab itu kita janganlah kita bersedih kalau kita beriman, anak-anak kita tak berapa nak beriman, anak-anak kita tak salat. Kita doa aja. Doa lama-lama. Doa ibu, ya Allah, bangun malam-malam. Pukul 2, 3 pagi, 4 pagi, 5 pagi sebelum subuh tu bangun awal. Baca Quran, lepas tu doa. Ya Allah, hamba-Mu ini lemah ya Allah. Hamba-Mu ini lemah ya Allah. Engkau maha kuat. Ya Allah, jadikanlah anak-anak kami. Baca doa ni. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sedih, menangis. Anak-anak kita tak nak kepada akhirat. Nangis kita. Anak-anak kita tak minat pada Quran, tak minat pada solat, tak minat pergi masjid. Tak minat, ya Allah, mati dalam keadaan jahil, mati dalam keadaan tidak pergi masjid. Kalau kita pergi masjid, sekurang-kurangnya kita dapat ilmu di masjid. Ada orang ajar fardu ain, ada orang ajar solat, ada orang ajar ilmu tafsir, ada orang ajar, ada ustaz-ustaz asatizah kita mengajar di masjid surau, masya-Allah. Tabarakallah. Sebab itu kita sangat-sangat beruntung laki-laki kalau kita nak dapat 200, 150, walaupun gaji 5,000, 6,000, dia tetap pergi ambil dekat sekolah tu 150. Tapi yang Nabi bagi kepada kita pusaka yang begitu hebat. Rakaataini qabla al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh itu lebih baik daripada emas sepenuh dunia dan seisi-isinya. Kita menjadi bilion juta trilion kita ni pagi-pagi kita rebut. Kita bayangkan 150 rela pergi beratur panjang, tapi solat subuh berjemaah di surau kita pandang lekeh, ya Allah. Sedih kita balik ke akhirat dalam keadaan miskin. Allah nak bagi pahala kita banyak di akhirat, tapi kita abai, kita lupa, kita tak nak masuk syurga, nak masuk neraka juga pilihan kita. Masya Allah, tabarakallah. Sebab itu orang yang insaf, orang yang berdoa anak-anak untuk anak-anak. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Doa dengan Allah, tak dapat anak, doa ni. Dia dapat, satu dapat keturunan, zuriat keturunan, satu dapat zuriat keturunan yang tidak menderhakai Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun anak kita ramai menderhakai Allah pun tak guna juga. Kita tak berdoa pun untuk anak zuriat keturunan kita, tak mencari jalan pun untuk membantu anak-anak kita mengenal Allah dan mendoakan kita setelah kita tiada nanti, anak-anak kita yang kita tinggal itu macam kita juga. Kita doa pagi-pagi, baca Quran, kirimkan pahala untuk ibu ayah. Beruntunglah anak-anak yang baik-baik. Ya Allahu Akbar. Sebab itu orang kata sejuk perut ibu mengandung. Kerana kesejukan itu sebenarnya kesejukan mendoakan kita setelah kita tiada nanti di akhirat. Kita berada di akhirat, anak-anak kita berada di dunia, kita duduk di alam barzakh. Pahala tidak putus-putus sampai kepada kita. Masya Allah, barakallah, seronoknya.
Sebab tu kita banyak berdoa, jangan banyak berletih. Jangan kita banyak Allahu Akbar menyumpah serana kepada anak-anak kita. Sikit-sikit dasar anak durhaka. Oh, kita pun mulut kita, ya Allah, janganlah sebut perkara-perkara. Kita sebutlah yang baik-baik. Dasar anak bertuah. Mak saya selalu sebut, Masya Allah. Imam Sudais, mak dia selalu sebut, main-main je. Mak dia kata, kamu besok ni jadi Imam Masjidil Haram. Rupa-rupanya dah tua jadi Imam Masjidil Haram. Masya Allah, tabarakallah. Sebab itu, mak saya selalu, bertuah punya anak. Disumpah kita jadi bertua, kita berdoa, Alhamdulillah ibu. Terima kasih ibu. Terima kasih. Menyumpah serana saya dengan kebaikan. Kita pun seronoklah, janganlah kita nak marah kepada anak kita. Kita sampai sumpah seranah dia, kita caci maki dia, tak ada kebaikan pun nampak dalam diri dia. Nampak kejahatan semua anak-anak kita, jangan. Kita doalah, ala dia budak lagi. Nanti dia dah dewasa nanti, tahulah dia jaga diri, tahulah dia macam kita juga. Dulu tak semayang masa bujang-bujang dulu. Ada tertinggal solat dan sebagai puasa. Tak puasa pun ada. Masya Allah, tabarakallah. Dah tua, dah kita berumur ni, kita dapat hidayat, bersyukurlah. Sebab itu doa ni, kita simpan setiap kali lepas solat. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Doa selalu. InsyaAllah. Mudah-mudahan pertemuan kita ada manfaat. InsyaAllah kita bersurai dulu. InsyaAllah mudah-mudahan kita serah majlis ini kepada pengurusi majlis kita, insyaAllah. Alhamdulillah. Amin. Allahumma amin. Jazakallah khairan kasiran Al-Fadil Ustaz Muhammad Zain bin Junah yang sudi bersama di Google Meet Gema Nur Iman di kuliah subuh kita pada pagi ini. Mudah-mudahan kita terus panjatkan doa kepada Allah. Mudah-mudahan doa kita secara berjemaah barakah membaca surah Yasin tadi. Mudah-mudahan Allah ijabahkan doa-doa kita, dimudahkan segala urusan bagi mereka yang dijangkiti ataupun menghidapi pelbagai penyakit. Mudah-mudahan diberi syifa yang sempurna. Terima kasih juga atas perkongsian ilmu pada pagi ini, iaitu doa-doa yang kita mohon untuk kurniakan keluarga keturunan kita yang soleh. Lakukanlah dengan ikhlas, istiqamah, dan kita yakin, percaya kepada Allah. Mudah-mudahan mencapai kebaikan dalam kehidupan duniawi dan ukhrawi kita, insya-Allah. Terima kasih kepada tim Gema Nur Iman, terima kasih kepada para jemaah yang sudi mengimarahkan kuliah-kuliah yang dianjurkan oleh Gema Nur Iman, dan juga Gema Nur Iman tidak lupa merakamkan jutaan terima kasih kepada para penginfak yang terus menginfak ke tabung Gema Nur Iman bagi membolehkan kita mengadakan kuliah-kuliah bersama dengan para asatizah untuk manfaat kita bersama. Kuliah kita sebentar lagi ialah pada pukul 8.15, hanya tinggal beberapa minit lagi kita akan bersama dengan Al-Fadil Ustaz Muhammad Luqman bin Makhtar. Ustaz Muhammad Luqman bin Makhtar ialah penulis buku Asam Garam Rumah Tangga Nabi SAW. Jadi teruskan bersama dengan Ustaz Muhammad Luqman untuk sama-sama kita di kuliah duha sebentar saja lagi. Jadi kepada para jemaah yang ada kelapangan, teruskan berada di Google Meet Gema Nur Iman, dan yang mana ada urusan, moga Allah permudahkan dimanapun kita berada di bumi Allah pada ketika ini. Jadi kita tutup dulu tirai kuliah subuh pada pagi ini. Sekali lagi dipersilakan yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Muhammad Zain Junah untuk memimpin bacaan tasbih kafarah dan juga menutup kuliah subuh dengan surah Al-As. Jadi saya mewakili tim Gema Nur Iman
Mohon maaf atas segala kekurangan, kekilafan sepanjang bertugas pada pagi ini, dan saya sudahi dengan wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma اجعل جمعنا هذا jama'an marhuma. Ya Allah, jadikanlah pertemuan kami kali ini pertemuan yang dirahmati, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Perpisahan kami nanti perpisahan yang tidak meninggalkan sebarang dosa. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Demi masa sesungguhnya manusia berada di dalam kerugian, melainkan orang-orang yang beriman dan beramal saleh, selalu berpesan-pesan dengan kebenaran, selalu berpesan-pesan dengan kesabaran. Sadaqallahul azim, benar Allah yang maha agung, wa sadaqa rasulun nabiyul karim, benarlah juga perkataan Nabi yang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Jenai, terima kasih pengurusi majlis.